De flinterstrúk. Doeg! Kornelia en Romke bringe Tomke hjoed by juf Klaske. Janne Joe is der ek. Hoi, hoi! Se boartsje bûtendoar mei de fytskes en de trekkers en de karren. Ik bin in boer op 'e trekker. Wolst by my yn 'e karre sitte, Tomke? Oh, jawol hear. Ik moat nei it lân en de kij. Tegearre ride se nei de hoeke fan it gersfjild. Ynienen sjocht Tomke wat. Ja, no joe, sjoch! Allegear flinters yn dy strúk. Stil sitte, flinters, net fuortfleane. De flinters bin gek op dy prachtige blommen. Ho, der komme noch folle mear. Se fine de blommen oan de strúk lekker. Hiel foarsichtich komme Tomke en Jannejoe tichterby. De flinters fladderje yn en om 'e strúk hinne. Ien flinter fljocht hast tsjin Tomke syn noas oan. Tomke, sjoch! Dêr leit in flinter ûnder de strúk. In witen ien. Beweecht er wol? Soe er dea wêze? Tomke en Jannejoe lizze op 'e knibbels foar de flinter. Jannejoe rekket mei de finger ien fan de wjukjes oan. De flinter beweecht in bytsje. Nee, nee, hy is net dea. Oh, sjoch, syn iene wjukje is hielendal stikken. Miskien is hy wol tsjin in tûke oanflein. Sa kin hy net mear fleane. We moatte him helpe, Jannejoe. Mar hoe? Ik wit al wat. We plakke it wjukje gewoan wer oan elkoar mei plakbân. Ja! Kom mei! Juf Klaske hat plakbân op har tafel. De bern rinne foarsichtich mei de flinter it lokaal yn. Juf Klaske is by de sânbak en hat neat yn 'e gaten. Dêr stiet de plakbân, Tomke. Knip der mar in stikje ôf. Beweecht de flinter noch, Jannejoe? Hast net mear. Stil mar, flinterke. We meitsje dyn wjukje wol better, hear. Tomke komt mei in stikje plakbân nei de flinter. Hoe moat er dat der no opplakke? De flinter is sa lyts en syn fingers binne sa grut. It wol net, Jannejoe. Kin der net in pleister op? Ja, ja, in pleister, krekt as by de dokter. Mar hoe komme we oan in pleister? Yn juf har laadsje, tink ik. Wachtsje, dan lûk ik it iepen. Yn it laadsje Ja! leit in doaske mei pleisters. Tomke peutet gau it papierke fan de pleister. Wat is dy pleister grut! Folle grutter as it seare wjukje. Oh. De pleister plakt oan Tomke syn finger. De flinter beweecht hielendal net mear, Tomke. Juf Klaske moat ús helpe. De flinter lizze se op 'e tafel. Se drave nei bûten ta. Juf Klaske! Juf Klaske! De flinter giet dea! Hy hat in sear wjukje. Ho, ho, kalm oan, Tomke, Jannejoe. In flinter mei in sear wjukje? No, wêr is dy flinter dan? Op juf har tafel. We woenen syn wjukje plakke. Ja, mei plakbân en pleisters, mar it wol net. Hy is sa lyts. No, ik sil gau eefkes sjen. Wêr ha jim dy flinter dan fûn? No, hy lei ûnder de flinterstrúk achter by it gersfjild. Juf Klaske giet nei har tafel. De oare bern komme allegear achter har oan. Se fielt oan de flinter, mar de flinter beweecht net. Oh, se fielt noch in kear. Dizze flinter, dy is dea. Oh. Juf kin him ek net helpe. Oh. Wat moatte we no mei dy flinter dwaan, juf? Ik wit al wat. Ik helje in hiel moai doaske mei watsjes. En dêr lizze wy de flinter yn. Oh, ja. Ja, dat dogge we. Juf Klaske giet nei de kast. Se siket in rôze doaske út mei stjerkes en leit der watsjes yn. Dan giet se gau werom nei de bern. No. Sjoch, flinter, in hiel moai doaske foar dy. Dêr kinst lekker sacht yn lizze. Kom mar bern, we gean nei de flinterstrúk. Tomke, hellesto eefkes in skepke út de sânbak? Oké. Tomke graaft in gatsje yn 'e grûn ûnder de flinterstrúk. Janna-Joe mei it doaske mei de flinter deryn lizze. Juf docht der sân oerhinne. Sa, no kin se it doaske net mear sjen. No, dy flinter hat hjir in prachtich plakje, by de oare flinters fan de flinterstrúk. Sjoch ris wat in flinters der al wer binne. En dan no gau yn skoalle. Foarút, kom! As de bern yn skoalle komme, hinget der wat oan 'e muorre. In hiel grut stik behangpapier. Juf Klaske tekenet der in strúk op. Juf, juf hat in flinterstrúk tekene. Mar der binne gjin flinters. Dat is in ferrassing. Je meie allegear in hiele moaie flinter fervje. En dan plakke we al dy flinters yn de flinterstrúk. Ja! Oh ja! De bern gean oan it wurk. As Kornelia en Romke Tomke ophelje, Hoi! is de flinterstrúk klear. Wat ha jim in prachtige flinterstrúk makke. Oh, en sokke moaie flinters. Ja, mar de leafste flinter leit yn in doaske yn de grûn. Ja, mar dy is dea. Tsja, oef. No. Romke, Kornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút.